Muy buenas chicos y chicas, ¿cómo están? Espero que estén bienvenidos a este nuevo vídeo para el canal con Iker el Gamer. Y sí, hoy vamos a estar jugando a este videojuego de adivinar la voz de cada Skibidi Toilet. Como veis en el menú de inicio sale el... Creo que el de los ojos blancos, creo que es el G-Man Toilet o G-Toilet. El Skibidi J y el Skibidi Ladrón. Vamos a verlo. 1, ya. Este. 3, 2, 1, go! Me suena de algo. Chicos, me suena. ¡Vamos! ¡Gané! Mirad, mirad. Me acuerdo de este episodio. Ya me acordé yo de este episodio. Si es que ya me acordaba yo de este episodio. ¿Veis, chicos? Ya me acordaba yo de este episodio. Vamos 19 de puesto. Tengo que intentar llegar aquí. Ay, man. Hasta luego. Venga, hasta luego. Próximo. 2, 1. ¡Ya! ¡Ya sé cuál es! Ya sé cuál es. ¡Toma! Otra vez. Me acuerdo yo de este vídeo. De este episodio. Que da el interrogatorio sobre el G-Toilet. Y ya está. Estamos haciendo. O para allá o te cojo vivo. Vamos allá. ¡Ya! Ya sé cuál es. Chicos, ya sé cuál es el del cuarto episodio. Toma. Me he visto otro Skibidi Toilet. Skip. Buena, ¿eh? Ahora 10. Puesto 18. Ay, mira, no me lo creo ni yo. 2, 1, ya. Ya, creo que sé cuál es. Vale, ya sé cuál es. Ya sé cuál es. Sé cuál es. ¡Toma! Y ahí va el bailarín, el cámara bailarín. Y bomba que va. Para tu casa. Y nos vamos para nuestra casa. Puesto 17, no me lo creo ni yo. No me lo creo ni yo. 2, 1, ya. Creo que ya sé cuál es. Toma, es el Titán Speakerman. Ya me sonaba de algo el episodio. Toma ya. What the fuck? ¿Cómo? Puesto 16. 2, 1, ya. Ya sé cuál es. Para tu casa. El Speakerman. Mira, iba conduciendo el toilet. No tiene
nos pongamos auriculares. No lo ponemos sin. Venga para tu casa, vamos, venga para tu casa, con el sonido, venga para tu casa, venga a bailar tú. Deja de bailar tanto, co. ¡Puesto 14! Madre mía, no me lo creo ni yo, chicos. ¿Vosotros lo creéis? 2, 1, ya. No tengo ni idea. Ni idea. Vale, este era. Ese no lo he visto, así que hasta luego. Puesto 13, no me lo creo. No me lo creo. 3, 2, 1, Ya. Ahora me ponen episodios raros que ni siquiera he visto. Vale, ya sabía yo. Mira, bandera americana, fuera de aquí. ¡Madre mía! 10º puesto. Me estoy acercando mucho al primer puesto. 2, 1. ¡Ya! ¡Ah, ya sé cuál es, chicos! Que me voy a cantar. Ya sé cuál es. ¡El Skibidi DJ! Ay, que se me pega, no sé. Ahora mira el bocazo. 3, 2, 1, ya. Ya sé cuál es. El del primer episodio, obvio. Del primer episodio, obviamente. Nos fuimos para la búsqueda. ¡8º puesto! ¡Madre mía! ¡Madre mía! 3, 2, 1. Ya. ¡Ya sé cuál es! Solo un sonido en la cachita. ¡Toma! Estoy en la menuda. Uy, Dios. ¡Le pegó un cachete! Entonces... 2, 1. ¡Ya! ¡Ya sé cuál es! Es el científico. Míralo. Ahí va el malvado científico. Ahora mira el parásito. Ah, mira las manos. ¡Ay! Y se me queda la cámara así. Desde cuando yo tenía mi cámara rota, niño men. 7º puesto, no me lo creo. 3, 2, 1. Ya. ¡Toma! Y yo ahí ya estaba ayudando. Hola, míralo. El soldado. ¡Hola! Toma patada. Creo que era el titán cámara. 6º puesto. Pues 6º voy. Madre mía. Madre mía, chicos. 3, 2, Vamos allá. 1, go!
Obviamente era el segundo puesto. ¿Qué canciones más tontas me ponen? Esqueleto. ¡Cuarto puesto! Está muy cerca del primer puesto, chicos. 2, 1, A tope. go! ¡Toma! ¡Titán Cameraman! El Titán Cámara. Segundo puesto, me falta uno, chicos. Falta uno. 2, 1, Tan pronto. ¡Toma! Me da un camión de la policía. What the fuck? Toma, muestra tus ojos de diablo. ¡Ah! ¡Primer puesto, chicos! ¡Primer puesto! No me lo puedo creer. 2, Vamos allá. 1, go! Ahora celebrarlo. Ahora celebrarlo. Ya sé cuál es. ¡Toma! Luego. Eso, muéstrame tu cara. 3, 2, El demonio. 1, El go! demonio. ¡Ya sé cuál es! ¿Quién iba a ser la foto del famoso G-Man Toilet? ¿Quién iba a ser si no? Me acuerdo de este episodio. Que ya era con Capitán G-Man de Saco Rico. ¿Os acordáis, no? No, YouTube. Y ahora otro canal. Prima. 2, 1, ya. Estoy dudando. Toma. Parece mucha gente. La boca. Eso, muéstrame tus dientes. 3, 2, 1, Vamos allá. go! ¿Qué hace? ¿Cuál es? ¿Quién iba a ser, chicos? ¿Quién va a ser? El Skibidi Glitch. Toma, a tu casa. Y hace ese famoso Skibidi Glitch. Toma, bruto. Venga, dale más fuerte, bruto. Dale más fuerte, bruto. ¿Qué? La mujer ya no llora, la mujer factura, que lo sepa. 3, 2, Hinchazo. 1, go! Ahora, ¿quién viene? Ya sé cuál es.
Vamos. Ya lo lanza a volar y está volando. Uno, ya. ¡Ya sé cuál es! ¡Toma! Skibidi Ángel, obvio. Se acabó. Entonces enséñame tus aros. 2, 1, go! La última ya está. Bueno chicos, hasta que hemos llegado al vídeo. Si os gusta no olvidéis darle like, suscribirse y activar la campanita para que os suba nuevo videito. Aquí que el gamer diciéndose hasta la próxima.